Kas mõtled karjääri arendamise peale või soovid tööellu pööret luua? TalTechi IT-teaduskonna magistriõppesse on oodatud kõik, kes soovivad IT-abil muuta inimeste elu paremaks. Siit leiad laia valiku erialasid, kus valmistame ette näiteks digiriigi, e-tervise või küberkaitse spetsialiste. Digituleviku juhid saavad teadusel põhinevaid teadmisi, kogemusi ja kontakte, et parimal moel eesmärke saavutada. Muuda oma maailma, liigu tipptasemele TalTechi IT-magistriõppes.